Di'ak ba maluk haree-na'in televizaun GMN no rona-na'in Rádiu FM Nasionál mak ita Na'i Jesus Kristu hadomi. Ohin ita tama ba domingu 28 tempu baibain. Ita-nia tema ba domingu 28 tempu baibain mak ema ne'ebé hatene fahe, nia sei hetan moris rohan-laek. Atu haklean kona-ba tema ne'e, ha'u sei lori ita bá rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir husi Evanjelista São Marcos, kapítulu 10, versíkulu 17 to'o 30. Wainhira nia atu la'o ona, ema ida halai hasoru nia, tuku tuur ba rai hodi husu ba nia: Mestre di'ak, ha'u sei halo sá atu bele hetan moris rohan-laek? Jesus hatán ba nia: Tansá ó dehan ha'u di'ak? La iha ema di'ak, Maromak mesak mak di'ak. Ó hatene ukun-fuan sira: keta oho, keta halo adultériu, keta na'ok, keta foti lia-bosok hasoru ema, keta lohi ema, hamta'uk ó-nia aman no inan. Nia hatán hodi dehan ba nia: Mestre, ha'u moris tuir sira-ne'e hotu hori ki'ik kedas. Jesus fihir didi'ak hadomi nia hodi dehan ba nia: Buat ida de'it mak ó sei kuran. Bá, fa'an ó-nia sasán tomak, fahe ba ema kiak sira, no ó sei hetan rikusoin iha lalehan. Hafoin mai tuir ha'u. Nia neon sala tebetebes tan liafuan hirak ne'e. Nia bá ho neon nakraik, basá nia iha rikusoin barak. Jesus hateke hale'u dehan ba nia eskolante sira: Susar tebes duni ba ema riku sira atu tama iha Maromak nia reinu. Eskolante sira hakfodak ho liafuan sira-ne'e. Maibé Jesus dehan fali ba nia: Oan doben sira, susar oinsá atu tama iha Maromak nia reinu. Kuda kamelu ida atu tama iha daun nia kuak lalais liu fali ema riku ida atu tama iha Maromak nia reinu. Sira hakfodak liután hodi hateten ba malu: Nune'e karik ema sé mak bele hetan maksoin? Jesus hateke ba sira hodi dehan: Ba ema labele, maibé ba Maromak lae, basá ba Maromak buat hotu bele de'it. Pedro simu dehan ba nia: Ami husik buat hotu hodi tuir ita. Jesus hatán: Tebes ha'u dehan ba imi, la iha ema ne'ebé husik uma, maun-alin, biin-feton, inan-aman, oan sira ka to'os tanba ha'u no tanba liafuan di'ak, ne'ebé sei la simu iha tempu ne'e uma, maun-alin, biin-feton, inan, oan no to'os sira dala 100 liu fali uluk nian, hamutuk ho susar oioin, no iha tempu ne'ebé atu mai sei hetan moris rohan-laek. Maluk sira mak ita Na'i Jesus Kristu hadomi. Leitura sira ne'ebé kaer mai ita iha semana ida-ne'e nia laran, liuliu konvida ita oinsá atu hala'o moris ho loloos, hala'o moris ho moos, no oinsá ita sai bensaun ba ema seluk. Iha Maromak nia liafuan sira ne'ebé haktuir mai ita liuliu iha primeira leitura ho Evanjellu, ko'alia mai ita kona-ba oinsá hahalok ida ne'ebé ó bele halo ba ema seluk. Iha primeira leitura iha ne'ebá dehan hanesan ne'e: Ema husu husi Maromak matenek. Matenek ne'ebé mai husi Maromak la'ós matenek iha kakutak. Matenek ho hakerek lae. Nia husu matenek ida, matenek iha fuan. Maromak haraik ba nia matenek fuan nian, hodi hatene tetu, hodi hatene halo buat ne'ebé loos, no hodi hatene oinsá atu hala'o moris. Tan ne'e nia dehan, ha'u husu matenek ba Maromak, Maromak fó mai ha'u matenek ida. No matenek ne'ebé ha'u simu ne'e, nia folin boot liu buat hotu. Folin boot hotu rikusoin mundu nian. Osan-mean, osan-mutin mai ha'u ne'e la vale kompara ho matenek ne'ebé mai husi Nai Maromak. Osan-mean, osan-mutin mai ha'u, ha'u haree hanesan rai-henek, haree hanesan tahu. Tanba ladún iha folin kompara ho matenek ne'ebé mai husi Nai Maromak rasik. No matenek ne'ebé mai husi Nai Maromak rasik ne'e halo ita bele komprende moris ne'e atu hala'o oinsá. Ema ne'ebé iha matenek fuan mai husi Nai Maromak, nia hatene oinsá hala'o moris. Nia hatene oinsá atu hala'o nia vida iha ne'ebé nia iha ba. Tan ne'e nia dehan, ha'u husu matenek husi Nai Maromak, Maromak haraik matenek ne'e mai ha'u, no matenek ida-ne'e ha'u sei uza didi'ak hodi hala'o ha'u-nia moris ho di'ak. Ema ne'ebé uza matenek husi Nai Maromak, matenek fuan, neon-na'in, hatene tetu. Maromak nia matenek iha nia, nia sei hatene oinsá halo di'ak ba ema seluk. Ita haree ohin iha Evanjellu. Joven ida ne'ebé mai hakarak hakbesik an ba Jesus Kristu, nia dehan hanesan ne'e: Ha'u halo saida atu bele tama iha Maromak nia reinu? Ha'u sei halo sá? Jesus fihir nia hodi dehan: Ó hatene Maromak nia ukun-fuan sira? Keta ida-ne'e, keta halo ida-ne'e, keta halo ida-ne'ebá. Ó hatene? Nia dehan: Ukun-fuan sira ne'ebé Ita-Boot temi, ha'u halo dezde ki'ik. Ha'u kumpre dezde ki'ik. I Jesus haree nia, hanoin nia hodi dehan: Ó sei falta buat ida de'it. Ó bá fa'an ó-nia rikusoin sira-ne'e hotu tiha, hafoin fahe ba ema kiak sira, hotu tiha ó mai tuir ha'u. Wainhira joven ne'e rona Jesus Kristu nia liafuan ida-ne'e, halo nia hakfodak uitoan. Nia sente katak ida-ne'e nia labele. Seluk nia bele, maibé ida-ne'e nia labele. Tanba saida? Nia iha rikusoin barak. Tan ne'e mak wainhira Jesus dehan ida-ne'e ba nia, dehan iha Evanjellu ohin katak nia rona ida-ne'e, nia fila ho neon nakraik, tanba nia rikusoin barak, i nia la halo tuir buat ne'ebé Jesus hatudu ba nia. Maluk sira mak ita-nia Jesus Kristu hadomi. Se karik joven ohin ne'e iha matenek fuan nian, wainhira Jesus Kristu ko'alia kona-ba nia, kona-ba ida-ne'e, nia sei hatene tetu katak rikusoin ne'ebé nia iha la'ós de'it parte ba nia. Nia mós tenke uza rikusoin hodi ajuda mós ema seluk. Maibé tanba de'it nia matenek, nia uza nia kakutak, uza matenek mundu nian, nia la haree buat ne'ebé Maromak haree. Tan ne'e nia la konsege oinsá atu sai bensaun ba ema seluk. Tan ne'e leitura sira ohin konvida ita hotu atu husu ba Maromak matenek iha fuan. Matenek hodi tetu moris, matenek hodi hala'o moris. Kuandu matenek ne'e iha ita ona, Maromak nia matenek ne'e iha ita ida-idak nia fuan, iha ita ida-idak nia laran, ita sei hatene lori moris ne'e la'o ba ne'ebé. Hatene oinsá atu ita bele sai bensaun ba ema seluk. Hatene oinsá ita bele la'o. Hatene oinsá ida-ne'e bele halo, ida-ne'ebá labele halo. Maibé se ita domina ho matenek mundu nian, ita sei la hatene Maromak nia planu iha ita ida-idak nia moris. Tan ne'e liuhusi leitura sira ohin konvida ita. Hanesan Jesus dehan fila-fila, se ó hakarak tama reinu lalehan, ó tenke halo ida-ne'e, halo ida-ne'ebá. Tan ne'e nia dehan fila-fila iha Evanjellu, dehan hanesan ne'e: Sá sorte ida ba ó se mundu ne'e ó-nian, maibé ó lakon ó-nia moris. Tan ne'e ó lakon ó-nia moris, ó la manán buat ida. Se ó domina de'it ho mundu nia sasán sira. Ó-nia moris mundu mak domina, ó sei la manán buat ida. Tan ne'e, Jesus ohin konvida ita hotu. Hanesan joven ohin nia la konsege tuir Jesus Kristu. Nia fó hanoin mai ita, ema hakarak tama Maromak nia reinu, tama iha Maromak nia kadunan, tenke halo buat ruma iha moris, tenke halo buat di'ak ba ema seluk. Tan ne'e ita reza husu Nai Maromak nia tulun, nia bensaun ba ita. Ba ita ida-idak atu ita di'ak iha moris, hatene tetu moris ne'e. Hala'o moris ho di'ak, tuir dalan Maromak nian, husu matenek atu Nai Maromak rasik kuda iha ita ida-idak matenek ida ne'ebé forte, hodi hatene sai bensaun ba ema seluk. Jesus la hanorin ita atu buat ne'ebé ita iha rai ba ita-nia an de'it, lae. Nia hanorin ita katak buat ne'ebé ó iha, ó tenke fó mós ba ema seluk. Buat ne'ebé ó iha, tenke fahe mós ba ema seluk. Buat ne'ebé ó iha, tenke hanorin mós ba ema seluk. Ita reza ba ita-nia nasaun, ba ukun-na'in ita-nia nasaun nian, atu sira uza matenek ne'ebé mai husi Na'i Maromak hodi halo di'ak ba ema seluk. Reza mós ba ita-nia ida-idak nia família, atu Maromak hasodu matenek hodi tetu moris ho di'ak, hodi hala'o moris ho di'ak, iha ne'ebé sira iha ba. Reza mós mai ita ida-idak nia an, atu Na'i Maromak hasodu matenek mai ita ida-idak nia fuan, hodi hatene hala'o moris, la'o ho loos, la'o ho moos, no sai bensaun ba ema hotu. No Maromak ne'ebé aas, nia hatene buat hotu ne'ebé ita ida-idak presiza, nia sei hasodu bensaun hotu mai ita ida-idak. Hasodu mai ita bensaun oinsá fiar nia, oinsá hala'o moris, no oinsá sai bensaun ba ema hotu, ohin, aban, no ba nafatin. Amen.